Bona tete na bona yeye ndedi ndolo na msango ba bɛ dongo lasu odina la tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola jowe la sula bonu bawenge di mala o langa o kalata Yoane domla bepasi na betanu mwemba dibuwa nde biyana di malanga ye pasi e sele biso di longe mwenge mu makwalɛ na fɛsɛ nya boso na tingam tɛ ondolo wengisan di titi. Na tingam tɛ ondolo wengisan di titi. Dindu belam di kolo tobongo na sibi. Tomu dinde muto mbane bebe na tete emome ne ajaipe nyanasi mamaimeye. Amen. Yoane domla bepasi na betanu mwemba mlonde dibuwa oten etila bena kana tete atano atondo mba nika mba pe natano natondo binyo binyo ja ondolam. Amen. Ben biala bende biala ba Yesu nye bonsane momene ya unyalondo labetimbedi na adiele bokwedi bao belongisan bedonga men na bawele bia nge ya batengeno onongo na basi lolea odijanda nde akwalisaneno babo ben biala kana tete atano atondomo mope atano atondo babo plalie babo na atiti pe na babo batingame o ndolau bona tete na bona yeye ekwada ndolo otete na bato ba benama ende lambo bato batiti nano babole osamba ebanja ngende lambo la mwenya tete na bona mambo yebe babena bena bawele kwala na batingame na Kristo tokem onin mbadi tonine tongweana bewande tongweana maba mane mambo mapepe ekwada ndolo e mabusa nde ekwada ndolo yeke tenge e mabaise lele la ndolo le leanele la etonde tongwea nanika nde jitala ngedi umende nodonga mena bato bo bamatila mina mabu o bebambu opula oleye ndolo babene no mona nune na muwaso na esidimba bele ibe na babo ibe na ba pepe bo bamanongonika babolane madale otila mina nde na kwese mo obepolo batobotobo na tonjanu mapoto mbeni ya wuma a biye na nun na nun batalo nge nde bata ba tondone ben peso miunde masumo bo bangia mlema bena bamalende na msolokiso nde na moto awele o kaka nyau nyandolo na asidiamo tomtom miundi masume. Mena be bebolo be mabola no na bobsela nyolo. Nde ke otoni kapeso dali nde mamako na yeke itenge jabane disibe to ibende ndola iboa ke yete nde eyemblan ewo bato bamabola neno na nde Kristo aleye biso eyembla ne peti ye na ye nde kweda omonye bongwa mbasa ni mbasa emongele biso mponda ese dimenela ndolo abene no owa na mba jesele na ni ndolo awedino o leyele biso tonguya na jabea abodino momene o monye bongwa mbasa ebe biso edingedinge epeti na eyembilan yangame jongwane biso obiya otingame ondolao nde tingame ondolao otete na mo na nune momene tete ongwane biso obebebe otondo ne o budu bwasu bwabo na Kristo kapo kanje mo atondi no mwemba mwao. Amen. Na mabola nde wa masoma tete onyola bunya na nyole wei esele na ebolango ya ndolo liele no biso Kristo Yesu ebe biso eba ebe biso ebatan yongwana epe biso odangwa ombasa na ndima ndolo basuka ponda mpuli mongo o Kristo Yesu nyabundea na mselambo te utunala tete muna na mdi msangi. Amen.